ខ្ញុំបានប្តីចេះយកចិត្តទៀតចែកដល់អ្នកខ្ញុំអរគុណច្រើនអូនគឺរបៀបគ្នាទៅកាត់ដល់អត់ទេទីស្វាគ្នាទៅដល់យើងប្រសាទចិត្តនឹងជ្រើសតើអ្នកប្តីអត់ដឹងពីយើងទេអញ្ចឹងយើងស្វាគ្នាយើងប្រសាទគ្នាណាជួយខ្ញុំខ្ញុំស្ដាប់មកអត់ទេវាមិនល្អទេវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់គ្រួសារយើងមានតែប្តីប្រពន្ធទេតែអាចជួយគ្នានឹងកាន់ដៃគ្នាដល់ចាស់មែនហើយប្តីប្រពន្ធក្រុមគ្រួសារចង់សុខសាន្តមួយគ្នាតើតើ
ចេះស្ដាប់គ្នាទៅវិញទៅមកកុំស្ដាប់អ្នកដទៃបើយើងស្ដាប់អ្នកដទៃប្រៀបដូចជាយើងយកដុំភ្លើងចូលផ្ទះអញ្ចឹងជីវិតប្តីប្រពន្ធខ្ញុំធ្លាប់មានល្អចាខ្ញុំធ្លាប់មានគ្រួសារខ្ញុំដឹងណាបើគ្រួសារដែលស្ដាប់អ្នកខាងក្រៅហើយដូចយកដុំភ្លើងមកដុតបំផ្លាញគ្រួសារឯងអញ្ចឹងត្រូវត្រូវខ្ញុំគាំទ្រពេញទំហឹងណាព្រោះអីគេជីវិតមួយនេះបានឆ្លងកាត់ហើយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំចង់បានមនុស្សម្នាក់ដែលគាត់មកគាត់ចេះយល់គ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់បាទប្រពន្ធខ្ញុំនិយាយត្រូវចាយនិយាយត្រូវគូបាទគាត់ស្ដាប់ដូចណាបងចាំបើចាំមើលគ្នាប្តីបើចាំមើលមុខគាត់ទេសោះសំឡេងក៏ព្រោះដែរដាក់ទូរស័ព្ទចិត្តគ្នាអូននិយាយមិនលើយកទៅប្រពន្ធខ្ញុំសំឡេងមរូខ្ញុំសំឡេងប្រពន្ធខ្ញុំសំឡេងព្រោះដែរចាចាបងចាខ្ញុំចាំដល់ឲ្យចាំដល់ឲ្យបងចង់ឲ្យថាប្តីចាញ់កូនប្តីចាញ់អូនអត់ទេបងនិយាយមែនស្មានមែនទេយ៉ាងគឺមជុលហូនប្តីចាញ់អូនបងប្អូនបងប្អូនឯងលើឲ្យចាញ់កូនណែចាញ់កូនជំនួសប្រពន្ធចាញ់កូនជំនួសប្រពន្ធអត់ដឹងដែរគាត់ក៏ទៅអួតទៅមិនដែរនោះសាគាត់អួតមិនដឹងអួតសាមួយថ្ងៃហ្នឹងហូបអួតរហូតសង្ស័យទេតបងអត់ទេមានតាមានរថាប្រពន្ធពូធំអញ្ចឹងណាប្រពន្ធអត់ចាញ់ទេតែចាញ់ប្តីចាញ់ក៏កៅកូនចាញ់ប្តីរងស្គមសង្ស័យសង្ស័យមិនតបងប្អូនប្តីចាញ់អូនអញអញមានមែនទេមានអញគឺគោរពរ៉ាមានមែនបងតែប៉ះទៅអញ្ចឹងបងចាញ់ខ្ញុំខ្ញុំដឹងអូខ្ញុំដឹងនេះមែនចាញ់ទៅជឿមានអូនហើយបងសាទោសមកហ្នឹងប្តីខ្ញុំមកបានថ្ងៃហ្នឹងគាត់ក្អួតប្តីហើយនៅប្តីមកជួយចិត្តអូនបើប្រពន្ធខ្ញុំផ្ទៃពោះហើយលោតកន្លងប្តីហ្នឹងហើយបងប្អូនប្តីខ្ញុំសង្ស័យចាញ់កូនបានថ្ងៃហ្នឹងគាត់ក្អួតហូតគឺប្តីចាញ់សាហាវណាស់តែមើលទៅអ៊ូមែនតើអូនអើយអូមែនតើចាប្តីខ្ញុំក៏ចាញ់ដែរអូអត់មានអារម្មណ៍យកក្អួតតែមានអារម្មណ៍យកទៅហ្មងអាខ្ញុំមកក្អួតទៅហ្មងប៊ីក្អួតទៅហោអាខំមិនប៉ាំងហ៎មកដាក់ក្អួតទៅពេលហ្នឹងអូមែនតើក្មួយប្តីចាញ់ដែរអ៊ីបងឃើញអត់អរគុណលោកពូអ្នកមីងអរគុណលោកពូអ្នកមីងអរគុណលោកពូអ្នកមីងដែលបានជំរាបព័ត៌មានមួយណាខ្ញុំអត់ដឹងទេនិយាយទៅខ្ញុំដាច់ប្រពន្ធហងហើយខ្ញុំក៏ដាច់មានកូនដែរអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងទេអត់ដឹងទេហើយប៉ុន្មានថ្ងៃហ្នឹងគាត់មានអាការៈដូចអ្នកចាញ់កូនទេហើយខ្ញុំអត់ចាញ់ទេហើយប៉ុន្តែសួរហូតបើកាអីបើកាអីអត់អីទេបើថាអីទេចៃព្រោះទៅនឹងចប់អត់ទាន់ដឹងថាខ្លួនអត់ទេបើមិនបានខ្លួនក៏យកធម្មតាបានដែរមិនបានឲ្យកូនយើងបងបាទឥស្លាហិសាស្លាញ់ប្រពន្ធឲ្យច្រើនច្រើនកុំឲ្យអ្នកទីអីគេអ្នកទីបាទបងខ្ញុំស្រឡាញ់ប្រពន្ធការពេញច្បាស់បងមិនដណ្ណាមិនស្រឡាញ់បងកុំឲ្យតែយើងមានស្រីកុំឲ្យយើងមានស្រីលួចលាក់ក្បត់ប្រពន្ធក្រោយខ្នងបានទេបងបាទអានេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំគេហៅថាតាំងចិត្តធ្ងន់ដល់បំផុតបាទព្រោះខ្ញុំបានគេហៅថាសន្យាខ្លួនឯងអត់ក្បត់ខ្លួនឯងអត់ក្បត់ប្រពន្ធកូនបាទគឺត្រូវដើរទៅមុខដោយសារតែទីមួយយើងមកដល់ពេលនេះយើងតែចាប់ដៃគ្នាបាទបាទប្រពន្ធកូនគ្រួសារគឺខុសគ្នាបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយច្រើនទេព្រោះអត់សើប៉ុននិយាយទេខ្លាចខុសព្រោះនិយាយសំដីមានសុជីវធម៌ផងសុជីវធម៌គេបងខ្ញុំនិយាយធម្មតាតែបងសុជីវធម៌កន្លែងណាបាទសូមបញ្ជាក់ពីមកណាបាទពីសុជីវធម៌សីលធម៌គុណធម៌បងប្អូនចេះដឹងអត់បងចង់ប្រាប់ថាសីលធម៌មានថាសីលធម៌មានថាគឺជាគោរពបាទសុជីវធម៌គឺតើគេប្រាប់បានធ្វើណាសិលធម៌គឺយើងដឹងពីទម្លាប់យើងសិលធម៌យើងគុណធម៌គឺភាពស្មោះត្រង់ជាមួយខ្លួនឯងជាមួយទៅហើយមួយទៀតបើសិនជាគេប៉ះយើងប៉ះគេវិញអត់មានត្រូវខុសផងបាទបាទគេធ្វើគេជឿយើងជឿគេវិញទៅបាទអញ្ចឹងវាអញ្ចឹងសិតការពារខ្លួនបាទសិតការពារខ្លួនបើសិនជាយើងមានប្រពន្ធកូនបើសិនជាគេជឿប្រពន្ធកូនយើងដូចបងប្អូនអញ្ចឹងបងប្អូនមានប្រពន្ធកូនចុងបើសិនជាគេប៉ះប្រពន្ធកូនបងឈឺចាប់ហើយបាទឈឺចាប់បាទដោយសារអីយើងការពេញច្បាប់យើងស្រឡាញ់គាត់ដោយបេះដូងបាទមិនមែនស្រឡាញ់តែមួយឆាវទេណាបងប្អូនអរគុណគឺគេហៅថាប្រពន្ធគឺប្រៀបដូចជាម្ដាយជាគេហៅថាជាអ្នកការពារទៅវិញទៅមកខ្ញុំសិតប៉ុននិយាយប៉ុន្តែខ្ញុំប៉ុនធ្វើបាទពេលខ្លះសំដីមកខ្ញុំគឺមិនសូវពិរោះដែរដោយសារតែតាមមនុស្ស
vì tới cứ tam mình đi na lõ thưa lõ mình là khó anh thưa khó mình bà thì tới cứ tới tam mình bà nè chơi tăng tam mất chơi tăng tam mất chơi sập tam thế ấy chơi tăng tam mất ấy chơi tăng tam mất chơi sập tam thế à vì trắng á mưa kia tham bông thằng quý mưa nghi nữa có đai mưa nghi tới bông ơi nhom có chi nè có đi kinh gì còn tái giờ chăm tới cái hai thằng cát mau có tay và xin sập cái có đến cái chi cầm họ là thơm mùi bao nhiêu nữa bà nhưng mà đai thở bị mưa nghi nè có phòng bị buộc chấm có đai nhưng có mình có ấy đấy có thì tôi chứ nhưng không phần mà nhưng không phần mọi có cầm nết đấy không mọi người nhưng thời mình cầm nết đấy có vậy có chắc ta mọi có cầm nết mong ngày cái miếng pi cro trop cro cái là cro trop phải thành cro cầm nết bà bởi vì cro cầm nết chậm rồi riêng anh một cái ban ngỏ riêng thời mình cầm nết ban chay ở khoa lo bà thua lo ban lo thua khó ban khó anh đang chăng không còn được thì bà nhầm sư pin vậy hiện chẳng thế còn là nhầm trong vậy lụt lê nhom nhưng mà vậy thò mà đá nhầm sư pin vậy đấy bông bông mà còn một cái nữa bà đang cho chất thơ hoặc cho chất bằng hai chơi đang cho chất thơ kết hợp một lần bị một lần này thế nào bạn hãy quạt là vốn thích bom on cơ là vốn thích na giờ tới cứ chất từ lý bom hay công mà tham ăn thì dùng bom nên là tập vận động dừng bị cro biến chở nó bó bị thằng cro cầm nứt cro cặp cái da cro chở gấp cro mới lấy chở nó bom cro mới chở không sầm lấy không sầm lấy bông sam đại sầm đại không bông quật nhân đại sầm đại nhé bông thì tôi nhớ sư phân sầm đại nhé bông bông chú em kéo đứng cái thang nhưng mà trắng á bà ở trên sầm đại thì bông ơi sầm đại chơi bông bà sầm đại ở đây mà ba người vừa nhổ sầm khăn nhưng lụ lê nhưng mà lụi bông bà lụ lê lụ chốt mục lụ phần tập hò bông nhóm từ nhóm sầm bài chất bông ông này đại ba người quân nhóm quạt cái hạt cao pi ở đây cây cao pi ở quân này trắng là bông ông này mà có cao ở si mà vật vần thì tôi cứ xa cột off bị bẹt đồ nằm đòn và ở đây khơi mà đi xảy ra chẳng đi quá đó này bà lúc tí muôi mà không xa cột bằng tèm bà đi thật hay bọc ba nhưng vậy ở với tam ca mới khơi bọc hay là chụp lại đang nhóm thì tụi đây mình trơn thế còn là tam bắp sau đây bà sẵn khăn bắp sau và nhóm sẽ chơi sửng lái nhóm sẽ chơi vậy có hỏi chẳng thế nhóm ta khơi cứ thả nắng này đôi ở đây chúng em chuẩn bị bom ôn chân nhưng mà chưa sầm tài thì là nhung lụa và nhung lụa thật thò hay nhung lai nấy nhung lai lụa nhung nhám bay cái đó nhung tai tai nghe cái đó nhung lai và để say với những lụa thật thò online nhung thật lai rồi ba chui chụp sợi đẹp càng người quân nhom và bằng sao ngồi chai miên bắp này à toàn đắng á bông ơi không khai đắng bông hai khỏi đắng này khai đắng chấm bơ sơn cú sơn cứng sơi được không con sợi của bạn cũng pro các bạn ở thì con dương ôn bông nữa xiêm thoát đặt hàng lượng ắt cài mùi ôi ở con chân nè hình nè nâng ơi ắt cài nâng ơi ôn này thì yên nè nâng ơi con lu sạch cài ôn cà phê cà phê ôn cà phê nó sạch á sạch mình chỉ vật sạch cái đồ dụng này nè chơi chư chơi dùng được kia nè á rồi từ tới gặp ba con phần năng ba miền bắc á bọn ba miền bắc nè mà sinh những phẩm mặt chỉ vật sạch cái đồ phẩm mặt chỉ vật dụng này cái phần năng chẳng ngờ ở đây thế dương thì nhắm chụp mình pành hà chẳng ngờ dương nhắm chụp pành hà là sao mua chụp đồ tối được quạ đầm chẳng nó còn thở có thơ vì xa mua đá ạ sửa rúa ạ bùn đồ thò ạ bị chỉ chúng ta dương thò mát thò mát mát nhìn nhâm thì bùn đồ bàn nhà đó và xin như mình nhâm tế dương căn là mình bàn nhà và công khân đừng phụ cho này bong đừng chai bong phụ đừng phụ cái cho này bong đừng pin này lấy nhâm lên cho này nó bong nhâm lên để chờ nó hot á thò mát bong dương thưa lõ này là lõ bong nó phát khơi nhựa khoáng để sao quạt khoáng và quạt khơi nhựa khoáng này mình đi để mưa khơi không ai chỉ mình đi học cứ mưa như kia thôi nè bữa sáng chỉ dương mưa không ai chỉ mưa ó giờ mưa như kia bỏ dương mưa không ai chỉ mưa khó thì ta bằng đài bằng ba bón dương là sàn và chip nít dương sang ấy dương ban từ đó chỉ khỏi và nên nhâm dậy chân bằng trái phơ mạch bàn đấy sầm đấy mình sờ sờ
bong nhôm trăng vậy chạy bong mu là hai tại đây nhôm sầm đây mình sơi xăm đang á cứ sầm đây mình sơi xăm chấm pua tai nhẹ này quật comment deal phụ nhôm môn nè na bong sẽ đáp toán nó bong nè phụ nhôm cứ áp che từ ba con nè na môn nè bong chà áp che ba con nè na môn tê hai nè na để quật mặt deal phụ dương cứ dương đặt tới với nhau hai xong cùng khang hai phụ nhôm mặt đai từ ba con nè na môn nè bong chớ nghe.